الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. O hamdi pripadinol samo Allaheske subhanehu ve teala, o Gospodari ko ti phuv hem ko ti havaja, a o salavati hem o selami ka bičhala e Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske familijake, leske amalenge, hem sa okolenge so sledovinen, hem so ka sledovinen i fea Islam, dži ko sudno dive. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Avdive, inša Allah, ka počmina jekh serija so ka nikerol amen zajedno but putija te mangla o Allah subhanehu ve teala. Ki akaja serija ka vakera koto znakija so o Allah subhanehu ve teala mothola amenge ki akaja priroda. Ki akaja serija ka pomožina okole manušen so nane učime ili pak nane len bari škola, či te razuminen, a hem amen olencar te razumina disave buča kaj o Allah subhanehu ve teala vakerol amenge ko Kur'ani, sar na primer, sar stvorinđa pe o manuš, ili pak koto disave životinja, ili sar na primer, sar o Allah subhanehu ve teala mukhol o boršin ko ti havaja hem adžukar. Odoleske, hajden mancar te počmina te dikha o znakija koto Allah subhanehu ve teala. Ko paluno ajeti ko ti sura En-Naml, o Allah subhanehu ve teala vakerol amenge: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Hem vaker, o hamdi pripadinol samo Allaheske subhanehu ve teala. Ov ka mothovol tumenge leske znakija hem tumen ka pendžarel len, hem o Allah pazinol sa odova so tumen keren. But amendar lile o Kur'ani hem razuminđe le čhelale. Isi but harica muslimanja so džanen savo tano o cilj e Kur'anisko. Amo o ajetija ko Kur'ani sikavena amen kaj o cilj koti objava tano but dur koto dova so amen mislina. But amendar mislinen kaj o Allah subhanehu ve teala bičhađa o Kur'ani samo te čitinen le. Ili disave mislinen so valan te učinen o sure či te vakeren len ko namazi. Na, nane adžukar. O Allah subhanehu ve teala vakerol amenge ko paluno ajeti ko ti sura Ibrahim: هذا بلاغ، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Akija tani jekh poruka e manušenge či te džanen so, kaj nane aver Devel osim o Allah subhanehu ve teala, hem či o manuša te mislinen. Ko but ajetija koto Kur'ani, o Allah subhanehu ve teala vakerol amenge kaj o cilj koti objava tano te čhivol e manušen te mislinen. Ko Kur'ani o Allah subhanehu ve teala vikinol e manušen či te na verovinen ko dova so šunđe koto manuša, ili pak koto dova so akava sistemi čhivol ki amari godi, nego te mislina korkori amen, sar na primer sar alam ko akava sveto, ili pak sar stvorinđa pe sa akava so dikha. Kerindoj adžukar o manuš bi valan te avol te razuminol kaj ov hem sa odova so dikhol tano stvorimo koto jekh baro stvoriteri, soj tano o Allah subhanehu ve teala. Kerindoj adžukar o manuš ka arakhol e Allahi subhanehu ve teala, pa ka pendžarol le, pa palo odova ka razuminol soske alo ko kava dunjaluko hem so valan te kerol. Isto o pejgamberija sare kerđe akava, znači te dikhen o znakja koto Allah subhanehu ve teala. Isto da amaro pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, panda te na ovol pejgamberi, ov džala sine ki pećina i Hira, te mislinol peste, te mislinol ko znakja kote o Allah subhanehu ve teala dikhola o havaje, dikhola i phuv, dikhola o kham, dikhola o zvezde. Pa palo dova kana ulo pejgamberi jekh rat amaro Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem uštilo, pa gelo te lol avdezi. Pa palo dova molinđa amare dija e Aiša radijallahu anh te kerol leske halali, soske hine le ćefi te bešol samo e Allahija subhanehu ve teala. Pa kerđa kijamul lejl amaro pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, hem runđa, runđa but. Runđa adžukar but amaro pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, sosa pi brada ko jasve kerđa. Pa palo dova kana dokerđa, alo Bilali hem dikhol amare pejgamberi e Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem sar avol, hem phenol leske: Ja Resulallah, a tu rove kana o Allah subhanehu ve teala brišinđa tuke sa o haramja so kerđan, a hem so ka kere. Pa palo dova amaro pejgamberi vakerol leske: Ja Bilal, a na valan te ovav me jekh robo so i zahvalinol pe Allahi? Pa palo dova amaro pejgamberi vakerol leske: Ja Bilal, avdive ale mange 10 ajetja, teško okoleske so kana ka čitinol len nane te mislinol alende. Hem vakerol amaro pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Čačipnaske ko stvoribe koto havaje hem koti phuv isi znakija okolenge so mislinen, okola so setinen pe ko Allah subhanehu ve teala, kana tane upre, kana bešen hem kana tane navalime. Mislinen ko stvoribe koto havaje hem koti phuv hem phenen: Ja Allah, na stvorinđan sa akava bizo cilj. Bajakerdo tu hinan, spasin amen koti džehennemiski jag. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.